¿Conoces los beneficios del masaje facial? Vení a experimentarlo. Son muchos, entre ellos mejorar síntomas de bruxismo, activar la circulación del rostro, realzar la belleza natural. Al relajar los músculos en tensión, los otros pueden mejorar su función, generando este efecto lifting natural. Además, relajamos los hombros, el cuello, el cráneo y por supuesto el rostro. Escribime y nos ponemos en contacto para tu próxima sesión. En el link que está en el perfil tenés el contacto directo para agendar y elegir tu próximo turno. No postergues tu bienestar y ven a experimentar este masaje único para el rostro. Te espero acá en Villa Crespo, Buenos Aires.